Dipor kaham joto thiri tibinai tongnai ang non bagai kaisa mangpai tubi phaika belai kheno talented singer omongka thayengkha killa andar ni bisingo khomjaknai abo killa tamong khomong sutu gongrai aga saimarba to ang parmung to khuka tamni bai makhuka himalaya tabok chini titi edisi hapang bai luwajija kaisa ti praidol hanai season 2 tini je ar jaga je audition khaimani chini takhok o kamini no boni mungkha Bidamoni Molsom belai kheno ang khakchangkha tani hingke aswk khe chini Molsom population aswk kubangma ni bisingo bo khoroksa se audition khaibo do ang tini kopro bai sanai baksa chini Molsom rok ani Molsom rok saimano tamon nang Molsom dei kopro saya jara bujinai ke bujide bujai ke tongde sikok Molsom ke joto bujiya kopro ke joto bujiya abagene ang tini kopro bai sanai joto bujinai jat something loge kejar kisa kok sanai chini Molsom bai aswk population kubangmani bisingo chini takhok jengmani phaika Bidamoni Molsom belai nui mankhana ani ukloni mangpili tam bagan tong nini thentroi buphang segun bagan borai buphang kowai bagan nini kowai buphang ro nini kubangma tongo nini rabar buphang rok kubangma belai bolong kutukongo belai beser konani khoroksa ching kaisa bo kasawi phaika bo kaisa imang tongna bini ang umahayo ang thangnani ang ani imangno ang success khlaini hinai babu wansoi tongkhana o kami beser tongtoti phano phiaba ang hamairana muchungo chini specially chini aroni titi edisi ni hapangni je titi edisi ni je ar jaga chini EMC sono tai bubagrano ar jaga je youth chini sikla sikli jara kami beser ba taun jakuno haino bekar klai tonai ron bagai kaisa platform tiklaiman bagai chini titi edisi na habangna puila hambai amai kheno thangnai bisio nijiming taklai bisi 2 bosor wngkha bisi ni wngkha ti praidol tiklaiman tabok season 2 bo jeng nui mankha chini takhok bobang krung bagang thangnai season 2 bo rap audition thangka audition najapro 5 round jara najago 1 থেকে 5 round jara last 5 round no bono jengmani kha chini Bidamoni Molsom no bo select wngkha audition no tabok bwskang 8 tarik 9 tarik o 2 din bisingo gala round audition najaknai aboni bagai jeng bobai kisa koklam salina bagai bo no tamukhai tabo present no tak bortoman tamukhai na siklate na kaijak de na pori tongkho omai rok kabangma boni family background jeng kok salinai poila thangnai bisio season 1 no bo audition no te thangka aboni jeng salinai tak season 2 to jeng bono nukha mankha select bongkha belai khorang kahamni bagai bisingtei bo select wngkha sini judges no bahambai aron jaga je audition nanai rok no bo ge do kamne tong dipor kam kam do dipor kam no bo aitam na na Molsom chong mor sonai kobrok limur sonai jara hoi mangai to siknin kom songan nang be Molsom le ba kobrok le ni ngai de nongwe ni poribar ngai ajik lugo mo ke poribar kan chu phengan kaisang luruk kakunu ko pa ho chu kanung te luka kunti thita te ke dangai hol upahol kaisang lur ngoka kan na tabok pajona nogo por nai khe khorok besi to nogo por nai ke sin nogo ang khorok sanong sibo bo college college pori tongo thatsemo third semester kumulung degree college na ba khelaiso na noni da na arde basa to aro kumulung gona bara tongo kumulung bara to na acha bara rong ke bahai bara mase ang to nok bosi kon ke 1000 ke yokata acha bono se tei ko salelia nang da tabok ti praidol audition nang audition khai kana ki kha as audition de proti kha tak buskang 9 tarik ni galara buni bagai kaisa batai mungo thangi tong dana galara buni batai mu thangi tong bomai rong ni preparation namu rong bomai preparation to kaham no tangi male saisung singkai ba
teacher gurui Nin kuno guru kereta. guru gurui saisung no rasawi preparation khaidong ta Nogo. Nogo. Ma bara rokota. Oh. Nini ma babu songke bahai neng audition doti kha. Kena belena. Katung ja kade kisale. Ese jara te pano. Ma babu to again simino samani abdei rong no khlaidi angbo sok ungdreng ba borok sapori ba full no sapor Tangnai bisibo rudukha. Audition. थांनाय बिसिबो season 1 आं रोस्लाबलि आरो आपरो समय गरै आनि फाइनाल एग्जाम दङ कबा रिमानलि आता Amo jora nang bele munition ya ta. Oh. Je kuno samung tangnai nge jora nang deba. Jora remeni bagai no tangnai bisi season 1 no bo thangmali audition no taklai bisi season 2 faimani jora kahamanai thangka te buti ki kata. Nge first audition no tamor jap tang bisik mar jap. first audition no to angke tang nei rosabuta je ang tang sangke ang serengui thangmani tei tang sangke borok choose khlai rosabro Anda jap dihita. Acha. Nang tabok da galara uno. Arsaben bagai borok de arsa muchila khai ro na nije de mo je choose khai mane arsa muchumani bodan mamsana. golarao ni bagai borok dosam select khayo 60 khan a 60 ni bisingo nangje musungmani rosabun mano और जगह 60 खान गान दङ ना माने मडार्न रोमान्टिक आइनो लाब्रा डान्स सा मोसामुं थक माइ मामा दङ ता गान नों सुसाइगा फक डान्स निनि मामिता डान्स मामि जार चामुं रक गबाय दङ ता माइ romantics by ke fox okle gere romantics by nini masa tathok hindi ya borok कब्रक चिमिङ न हिन्दी करे kobrok simina त्यो कब्र 60 खान ना गान ta ngan kaisa sus खाइगा आरो बिसिङाव 60 खान काइसा sus खाइना काइनाय kaisa sus khayo haifano logewo tai kaisa sering thanguta अच्छा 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 गालाराबुन नि बागै taga galarabun to abo signai blena music by apro to first audition no ba haino নিজেনি ভয়েস বাই মারছা ওটা কোনো অব করে যা মিউজিক ছাড়া তা রিয়েল ভয়েস তা তাবো কি মিউজিক বাই মারছা না গে তাংসা নং যে তাবো নং চুজ খাইমানি গালারুন বাগै किसार साबै खाइ द म्युजिक गरेपन त रियल भइस खाइ द एकदम खरा काम गरेर तबि द अथिम कोन सागो दारा पब्लिक ngai en ngai viewers ngai ne saputar ngai erang mon nang marang to mul som niam ajika mul somai tam ajika population ni tam ani that kan dai am grebang songai am Muntan nang marang to audition opi irang mo moluk robak ona adang pesake mame iya adang sake ha golaron kisak saglom sake galarabun ni saglom hamo buk risak hamo na sakjo kle first audition na sak no engka lo sakdin mo select na jang hamo last kan sak ke do ante hambai belaino ke tabuk je golarauno rasabna nei seringmani bonono rasabnai oke da Ahorni no khavo nai thuk tal no nuge matong khado jadu no tini mukthanga nukte Ahorni no khavo nai thuk tal no nuge matong khado jadu no tini mukthanga nukte Cumuini beserte nuguy sampili Khatang sido jadu no khawa kubui Ahorni no khawa nai thuk tal no nuguy Matong khado jadu no tini mukthanga nukte hambai ani yak bokmor ba jabai kable ku mul ngi da to ai ading jeu ta kai pe na la narwas no sa ni na narwas ng ya ang narwas ng sibo bon ngana ba zamani yaku yak bokmor ba jabai sibo amon na belai khana thok belai ni voice
omo classical गोनां song tabo bo surti samanai je real lor jamani chini sar biswanath ni gan ya deba mo horni no khawba ke bonor japsini na ke audition no tam nor jabui tam song nor jabui nang silengka bono kisar jabsini hambai khorang khelai khe nanga na jathani famanane shagni shample hai khale rekthare tangane khorang khelai khe nanga na jathani famanane shagni shample hai khale rekthare tangane naya ang naya nono mokoli katan khainani hamjak marboi fia kanos bainani naya ang naya nono mokoli katan khainani hamjak marboi fia kanos bainani gai tongkhe neng ani naithokumba barai tong dikhani bising baburayang thaya khorang khelai khe nanga no jathani famanane shagni shamsi hai khale rekthare tangane hambai nang boro sereng sereng mani to sereng ya ipano resamong sok ngo serai ni simino school rogo resabo tauni muso umur ka tabo ang ani adarong angke 23 te assignment ni to 2000 togong na acha taung thachimi sai poi tong na Mm. ur jamuno nang serengnani bamu ko khayani surnana ni nek salbese nangkana nangkonta de nang na salsa de nangka nang baihat kher jabui mani baihat ke khlaimani to amsuk tanglia ang resamung khanawi dairio sinar gota siye bono ang resabo nang jamung sereng thaniwa kunu gebeng marab dong gebeng mung dong resamung sereng thaniwo kebeng mungkurui jotono sabok klayo ni nok borok nok borok di ani jaiti gusti bebanon borok sabor klayo nangle nang jeti prai dolo tabok season 2 nang yor jaga audition thangani nang kaisani ni amo tong do kaisa imang tong deba tamni bai nang ora audition no thang nangkha ni nahar mung tamo biskango rango nana bagai scooty nana boy de nang thang na bom hai avani bagai ya actually sini para to nugiman kha nukha tabo o para kha 50 years kesamni para khajak ai phano tabo phano kunu tamsanai develop kri kho develop kare age je para sengphoni sim ang bokha sawo ang tripura idolo jiti boi kotor borok no phunuk nani bagai muchungta musungta mane or jaga visit khairani muchungta borok no au जों फाइफ्रा ताबक बेलाय लामा बाहामिया साइसिङाव सिसिनि जों तो बाइक खुङै देबा बरक खरक बोरै बाइक खुंसा कनि कनि गाबो सिनेंकलाव कानाय जों तो फास फायो अंकलाव फायनाय गारि एमुका बाइक एक्सिडेन्ट सोंनाय खामो लामा हामिन बागै सिलिकटान खाटा ब्रेक गजायाता आसुके अवस्था नों लामा बाहामिया तैनों जाले ब्र नोंलाय तैले tingkangke hasal ma yang tolawo kuar गुवारसि kuar साप्लाय कुनु गरे कारेन्ट दं नबले कारेन्ट karen haino buduk bai palasimi karen kere abo khafayata ekdum horobo mona khetung हाय बुदुक चिमिं दं ना कारेन्ट हानो कारेन्ट पिलार गायबै बुदुक चिमिं को कारेन्ट तार चिमिं सै रेखा कुनु जॉइन खाजाया jon khajagya कारेन्ट बिल ना फाय कारेन्ट बिल karen bill to naya नाया ना हाय
palajim gai dekha pilajim gai dekha karen chungka lara chungka asung no besok mas rong kanang besok bisirong kanang karen phai karen kere parawo karen kerei je sengfron simi karen kerei no kerei asina lama bo kere lama ba kerei tei ba kei bo kerei kere karen bo kere engke o kami ni borok rok bom hayo tongoi tongkhana masui nadi narok oino samung tangyaboi kami haboi bor jaga develop ungya kho bor jaga lama sanamjai kho bor jaga tei nungjanai ব্যবস্থা khaijak kho lukoroni bagoi bor jaga chung phrang ni bagoi ব্যবস্থা ungya kho chungya kho aborno o tinta item no wansogoi noni bokhro go dagoi wansogoi visit khalaioi khlaima ke janai jara amchaini o area ni o sudukungai nangamo aga saimarwani je area MLA neta hinjanai rokni bokhro wansogoi dawoi or jaga visit khaika belai janai lama koroi जों साइकेल तो फैमाया हाजामो tonoi himai ma phayo आधा घन्टा 20-25 मिनिट himai ma phayo lama koroi जों himai ma phayo teibo kejalma teising no bai ma horo na teising bai o bai obostha parawo oran bisingo जों khoroksa cinta ko bidamoni no जों mankha khoram belai kaham real boy sangja khang bo or jamuno hamjagai chajagai baihat khlaibai mukosto khlaibai bukhawo kahangke chuwoi boni surrok kokthai rok nobo kahangke boni brain no dawoi audition dekha rajab kha chileng kha tabo galara uno जों joto support khainai bono tamingke belai para beserni lai thangnai bisiwa 2024 sini rahel koloi uttor bomrani nok thangkhana sini jaje song thangkar jaga uttor bomrani sini rahel koloi no जों bono second winner ni जों songina kha mankha bo tibai dolo asuk beser konani thik sei rokom no omobo haino belai beser konani khoroksa sini takhuk bidamoni no जों mankha babo bwskang tak galare uno kaplai thang hnai जों diainai surinai kaiton thani galarun paimani agolo theater unai theater paikhangke final unai grand final ge जों joto support khainai bono grand final talangni bagai haikeba ta galare uno select ungthang hnai जों bon bagai जों joto surinai ge tin bagai kolong simlena do ge joto support khayo ni nok borok bo para borok tai ni supporter bo bagus khaine views mane support khaine ang asa khayo amin ke asuk koroi asuk para beser konani si lama bo koroi gari choliya mane gari si koroi mane noni parani saimarwate himai ma thangona himi ma thangota gari parani to emne gari kerei gari to buini bo phaiya baya bage phaini ba lama saya bazar dino jingis phaibo na bazar dina bo parani bor kol khainai manhuda phaiger dinane mane asuk जों borok tongo 20-15 jana ba 10 jana 12 jana mahai जों borok tongo जों na phaidi ni kol ma khayda driver no abotei khai kol ma khayda personal bike bo koroi ke ba gari koroi ingke nini parani jiming semra bazar muitlung kasa kasi himai ma thango ang audition ruprabo obhaino gari kerei bazar dino bungyang keba te aprobo last date 20 bose ang riung keba ani form rok ke oroni himui thangkha bazar jora himui ayang thangkata gari bai lai kosto na kosto ekdom do ge nini mabo songke haini tangai ma chauna tangai sa borok krishok borok ge hambai belakhe nono bela hambai